Iha kalan rua hahú husi loron 1 to'o loron 2 fulan Novembru ne'e, vítima Lindi Moi no komunidade sira ne'ebé hela iha aldeia Terra Santa, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, hetan ameasa husi grupu deskoñesidu. Tuir informasaun ne'ebé konta husi komunidade iha fatin refere katak grupu deskoñesidu ne'ebé bá ameasa iha matebian Domingas Soares nia hela fatin ne'e, nia oin taka metin, la'o ho motorizada haat no kareta keri ida. Tanba ne'e Kay Rala Xanana Gusmão husu ba parte Polísia Nasionál Timor-Leste no Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál atu toma atensaun ba grupu deskoñesidu sira ne'ebé atu estraga estabilidade. Atu mai haree loloos uma, tanba lori ida ha'u mai tiha ona, vítima iha hela kaixaun laran, sira atu lori bá hakoi, sira bá hakoi tiha ona iha Cailaco, para kalan sira fila, ha'u mós rona, ohin ne'e ha'u kombina tiha ona ho komunidade ne'e, katak iha ema mai ameasa ho samurai, ne'ebé ha'u sei tau matan, ha'u sei informa ba polísia, atu haree took problema ida-ne'e. Problema ida ke ha'u nu'udar ema, ha'u la simu. Ha'u la simu, ha'u husu boot ba polísia investigasaun atu investiga didi'ak, tanba raan sei iha, saksi ba kejadian ohin ne'e sei iha hotu, tanba ne'e maka ha'u hanesan preokupadu tebetebes, bainhira ema mai fali husi liur, mai ho samurai iha kotuk, taka oin hotu, mai hanesan fali ameasa komunidade ida-ne'e. I imi bele haree komunidade ida-ne'e, labarik feto barak, labarik oan barak, ha'u sei la permite ida-ne'e, ha'u kombina tiha ona katak buat ruma mosu, sira liga mai ha'u, ha'u iha Dili, ha'u mosu kedas ne'e. Tanba ne'e mak ha'u halo apelu boot tebetebes ida ba polísia investigasaun, atu labele permite buat ne'e la'o de'it hanesan ne'e. Ha'u orienta ona joven sira, ha'u buka tuir, ne'e la'ós ema bairru seluk, labele uma bairru seluk. Ema viziñu sira rasik mak halo buat ne'e. Entaun joven sira mós, iha kalan ne'e, kedas rona mós bele rona ha'u, tun bá kaer loos iha oin. Kaer nia oin, nia feen dun fali ba joven sira, mak dehan joven sira mak baku, joven sira mak baku nia la'en. Nia dada tiha portaun, nia lori hena, lori hamoos raan ne'ebé fakar iha rai. Entaun nia mós imbu raan vidru ko'a nia la'en ne'e. Asi. Vidru ko'a nia la'en ne'e. Sei iha hela. Tanba, vidru ko'a. Nia haksoit sai husi ne'e vidru ko'a. Nia haksoit sai ne'e, vidru ko'a. Entaun nia la'en tenta para lori be fasi nia la'en ne'e. La fasi nia be raan ne'e, mas tesik ba iha moru hun, ami tuir moru hun ne'e. Mesak raan hotu tanba tuur hela kuartu mamuk hela, tuur hanesan ne'e, mas mesak raan hotu. Mas nia feen, dehan katak lae, joven sira mak baku, i telefone fali task force, mai atu kaer fali joven sira iha ne'e. Dehan katak joven sira baku fali nia la'en. I dadeer-saan mai fali, mai foti fali nia roupa, mai fali no ho be task force sira. Mai iha ne'e, sobrina ne'e rasik, tanis tun bá, lori hakilar dehan hanesan. Oho ha'u-nia amane ne'e, ho ha'u ne'e, ami ne'e halo sala saida ba imi. Nia feen ida nu'udar ona membru PNTL, nia sei hatete tan, ó hatene ha'u-nia la'en mak oho nia inan? Hah? Ó seidauk puas ida ka? Ha'u la'en tama Kumar, ó seidauk puas ida ka? Ne'e mak labarik sira reasaun. Halo reasaun, ida pe umuan labarik sira baku. Kazu ne'e Tribunál Distritál Dili liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu domingu ne'e aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu LH, ne'ebé deskonfia envolve iha kazu asasinatu ne'e. Kazu asasinatu ne'e akontese iha loron 30 fulan Outubru, mais ou menus tuku 1 ho balun madrugada, iha aldeia Terra Santa, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Almeida dos Santos, Jovial da Costa, GMN.